Bon matin! C'est notre dernière journée de parc aujourd'hui. On s'en va à Animal Kingdom. Présentement, il est 8h05, donc pas de early entry pour nous. Je pense que ça a été la mode du voyage, pas de early entry. C'était vraiment ce qu'on préfère faire. Donc aujourd'hui, Animal, on n'a pas de Lightning Lane, absolument rien. Donc on va vraiment avec ce qu'on a envie de faire, les temps d'attente du moment. Puis là, on s'en va au food court déjeuner ce matin. Donc c'est parti! C'est quand même beau. On vient se caler dans Animal Kingdom, on n'a aucune idée de ce qu'on fait, on va regarder les temps d'attente et choisir un peu au hasard. To spread the word about environmental sustainability to our friends, family, and all those we just met. Because you know what? I want to be able to live on this planet for quite some time, and I think you'd agree. This path is as clear as possible. Is Mark gonna go on this one? Ça fait tellement longtemps que j'ai pas fait la extended queue de Dinosaur. C'est quasiment plus long que la file de Flight of Passage. Hello, I'm Dr. Marsh, Director of the Dino Institute, and I hope you enjoyed those quaint exhibits in the old wing. That's how dinosaurs have been presented to the public since the study of fossils began over 150 years ago. Today, that bare bones approach is about to become extinct. In a perfect blending of science and technology, the Dino Institute has created the Time Rover, an amazing vehicle that will literally transport you to the age of the dinosaurs. How? That's proprietary. But the result is a breathtaking journey through a prehistoric world where you will witness the most spectacular creatures to ever walk the earth. In a moment, you'll be going live to our control center for a comprehensive safety briefing, and then it's on to the tour that will convince you forever that the future is truly in the past. Hello there. Welcome to our little trans-dimensional joyride, folks. I'm Dr. Seeker, your friendly controller, and a heck of a paleontologist, if I do say so myself. But let's not talk about me. Let's talk about you, and how you can help me make history today with the Time Rover. It's like this.
If I can bring you back from the Cretaceous period, it stands to reason that I can bring back a live dinosaur with you. And not just any dinosaur. Take a look at this guy. He's an iguanodon, and I'm certain that he is the key to understanding these magnificent creatures. I tagged him with a locator during an unauthorized field trip. Otherwise, I'd be traveling with you. Right now, our dino should be about here, at the very end of the Cretaceous period. That's where you're going today. I've arrived, it seems, just in time to correct a little misstatement. Dr. Marsh. That is impossibly close to the giant asteroid impact that destroyed most life forms on Earth. Our tours are designed to take you to the early Cretaceous period. And I can assure you that all time rovers have been securely locked on those coordinates. That's right. See? Securely locked. Access denied. Continue. Of course. We were just talking about seatbelts. Plug them in. Use them. It can get kind of choppy out there, so keep your hands and arms inside the vehicle at all times. Flash photography? I wouldn't. It alters the homing signal, and that's not good. Oh, and one more thing. Those locked coordinates? We're in. Now, here's the drill. You follow the homing signal to the iguanodon. Then I'll enlarge the transport field, and boom, you're back with one additional passenger extra large. And don't worry about that asteroid. You'll be in and out of there before it even breaks the atmosphere. Trust me. What could go wrong? Donc on a fait Dinosaur, je crois bien que c'est ma dernière fois que je vais faire l'attraction d'ici sa fermeture vers la fin de cette année. Ça passait vraiment dans la troisième rangée, là. On s'est fait passer de droite à gauche, ça n'avait pas d'allure. Donc là on prend une pause salle de bain, on s'hydrate et après on va regarder qu'est-ce qu'on fait. Les temps d'attente sont quand même corrects, mais il y a quand même beaucoup de personnes, il n'y a pas trop d'attractions ouvertes en ce moment à Animal Kingdom à cause des constructions. The Marine Life Institute houses many aquatic species, including fish from the wild who need our help, like the group we found in the bay, floating in plastic bags. For these, we remember the 3 R's: rescue, rehabilitate, and Release! Today's the day! And look how many visitors came to see us off! Yeah. Dad, it's time for school! All right, you're excited. Hold my feet! Finn, we call it his lucky Finn. I find he gets tired, just give him a break. Well, hi! Nice. Well, I'm Dory, and this is... You don't need to know. We were just... I'd like to invite you also to a little party I'm having. I've got a big life size. Happy night! I'm having big fun! Breathing happy chocolates! Breathing happy chocolates! Breathing happy chocolates! Sit away! Sit away! Oh, food. One bad fin has never stopped me. Yours gave Prince To the ocean. And speaking of the ocean, Nemo's dad was still out there trying to find him. Yeah, and there was one big problem. The mask. I can't believe it's gone. That mask was the only chance I had of finding my son. Totally awesome. Dude, you have traveled far. The N-word is, he says that's Sydney Parker, right?
Donc, on a terminé notre fabuleux lunch au Satori Canteen. Il est midi 18 et on se dirige vers l'Afrique. Donc, flight of passage, on va se regarder vers la fin de la journée parce qu'en ce moment, c'est 80 minutes d'attente. Et de ce que je constate avec les constructions animales, le fait que Stuffy Bebug n'existe plus, je vous recommande pour les prochains mois de prendre le multipass ici. Ça va vraiment vous aider si vous ne voulez pas attendre super longtemps parce que là, aujourd'hui, on est un lundi, journée qui est supposée être calme et presque tout est au-dessus d'une heure, 1h30 d'attente. Supposed to be center stage. Hello. Look at me. Donc on vient de s'arrêter au Tamu Tamu Refreshment et on se sépare un Dole Whip autour de 6$. C'est admissible en crédit collation avec le Dining Plan si jamais. Là, je crois bien qu'on va aller faire le safari. Black Rhino is simply a ghost of the forest. Now both male and female bongos have horns, and you can see they are twisted and pushed backward. A group of hippos is called a bloat. If you look on the left over there, you can see the sable and 1.5 million wildebeest and other animals. Great migration. So you might wonder how those particular zebras are the Hartman's Mountain zebras. A dewlap on their neck. There's like a little flap on their neck that gives them more surface area. And like those okapi, you can see those ossicones. You can see the springbuck. Now the springbuck is one of the smallest. You can see the Ankole cattle. Now the Ankole cattle is also known as domesticated by the Watusi tribe in Africa. So you can see that it kind of looks like the Texas Longhorn. That's because they are very closely related. Now the African elephant, while they're quite large, the females can weigh up to 8,000 pounds. Now if you look on the right, you can see the white rhino. Now the white rhino is significantly larger than the black rhino we saw in its hairy forest. Donc, le safari est affiché 50 minutes et finalement, on a attendu que 20 minutes, donc c'est super. Puis dans le 20 minutes, il y a un petit délai parce qu'il y avait des animaux sur le chemin, là, donc le temps d'attente était vraiment très raisonnable. Là, on est au Wildlife Express pour aller à la Rafiki Planet Watch à 15h15, donc dans 30 minutes, il y a un spectacle de cours de dessin. Un atelier de cours de dessin. On va aller faire ça, puis quand on va revenir de ça, il va être 15h45 quand ça va être terminé. On va prendre le train pour revenir et on va tranquillement aller vers notre restaurant. Donc, soupe au Yakinyeti Restaurant ce soir. Donc, c'est le seul table service
du voyage, mais c'est correct parce que j'ai envie de manger mes famous tuna nachos. With service to Rafiki's Planet Watch. Here, you'll discover a wide range of animal adventures, from the affection section, where you can get up close and personal with domesticated animals like goats, sheep, and more, to sneak peeks at animal care in action and our veterinary nutrition. Walt Disney and his animators modeled characters from the film after the movements and natural behaviors of their real-life counterparts. Even with the latest advances in computer animation, this tradition continues today as animators travel throughout the world to observe animals in their own surroundings. And that includes Disney's Animal Kingdom. So I can't even hug my wife because the Yorkie that's attached to me will. Bienvenidos. Comenzamos ahora nuestro viaje de There they are. Petit update. Notre timing est quand même super bon. Après le safari, on a pris le train vers Rafiki Planet Watch et on avait le cours de dessin de 3h15. Puis on est revenu. Après ça, on a eu comme un petit orage de 5 minutes là, qu'on a eu le temps d'attendre en dessous d'un abri. Et vers 16h, on était de retour avec le train. Et là, on avait assez de temps pour une pause toilette et s'emmener au Yakinieti Restaurant. Donc, j'ai vraiment hâte. Là, on a pris les tuna nachos et le house fried rice. Ça va être tellement bon. Puis, on a une table sur le bord de la fenêtre. Surtout pour le riz, hein, excellent repas. J'ai pris mon petit shortcut là, à la place d'aller vers l'Afrique, prendre le sentier vers Pandora. On a coupé le pont en face du restaurant, on est passé devant l'arbre de la vie, puis là on est direct dans Pandora. On s'en fait fenêtre de passage affiché 75 minutes d'attente. On va voir si c'est vrai. Normalement, vers la dernière heure là, du parc, ils bombent ça très haut parce qu'ils veulent pas que les gens se mettent en file s'ils vont un 15 minutes. Donc, on va mettre le chronomètre. Yeah, that was she like that on the roller coaster? Yeah. Bon, comme tu vois, je vous ai parlé,
18h48. Ça prend environ 50 minutes d'attente pour Flight of Passage avant de débuter l'expérience avec les pre-shows et tout ça. Là, bien, on sort du parc. Le parc est fermé à 18h. On est 46 minutes après la fermeture. On s'en va aux autobus, on retourne à l'hôtel. Là, bien, c'est la fin de ma série Weekend Express à Disney World. C'était seulement 3 jours de parc. Donc, demain, je vais pas vlogger parce que les journées de retour, c'est assez fatigant, là. Filmer, documenter tout ça. Donc, je vais vous laisser ici. Alors, on se dit pour une prochaine fois. Bye!